sve friendovi, i danas vam ništa neću pokazati, nažalost, ali nije nažalost, jer sam na mojoj Facebook stranici najavio kako ću evo, imam jedan specijal za 40 subscribera i kao što vidite, hvala vam na 40 prijavljenih korisnika. Evo, piše na 3591 prikaz, ja mislim da ima 3600, jer ovdje ne izbacuje tačno. Idete tamo u analitici i vidite tačan broj. I hvala vam puno, i kao što sam rekao, taj specijal će biti da vam napravim logo za vaš YouTube kanal, kao ovaj, na primjer ovako. Ako nemate taj logo, ja ću vam napraviti. Znači, samo mi se javite u komentaru ovog klipa, i ako već niste, dodajte me na Facebook profil, bit će on u deskripciji, i ja ću vas prihvatiti, i samo mi objasnite kakvu sliku želite. I to je bilo to za ovo, ljudi, za ovaj specijal, mislim, a vi se slobodno javite. To samo važi za one koji su me subscribe-ovali, a za one koji nisu me subscribe-ovali, mogu da me subscribe-uju pa da mi se javi, pošto ja mogu da vidim, samo kliknem ovdje prijavljeni korisnici i vidim ko me subscribe-o, ko nije. I to je to, ljudi. Ako vam se svidao ovaj specijal, lajkujte i subscribe-ujte moj kanal i lajkujte moju Facebook stranicu. I ćao!